Hwa Tudiji, Bukta Jinine Kwacho, Mahayana Bi, Theravada, Mawalho Mashule Hwama Chudemo, Loima Tishinakwa Bemagaloi Mate, Sasa Bemagadungu, Hinayana Bema Theravada, Denya, Yuama Icho Iche Iwo, Bitilibema, Imamingalo, Ro Aji Theravada de Sudamangalo, Hinayana Bemanya, Mahayanali, Theravada de Gama Myungalo, Theravada Bemanya, Lipi Lude Choma, Bema Imamingabo, Theravada Nequanya, Bodhisattva, Samajwanga, Bitilibelo, Godama Buddha Lini, Tisagu de Zaset Lamangalo, Bitili, Korama Zungalo, Soza Ajinya, Usa Piola Nama, Wakungemi, Kama Bema, Tisagu Tisa, Kama Bemanya Imami Nishijabu, Kama Bema Imami Chinya, New Yama, Bemangabu, Gulingemi Tamanya, Shiho Bemangalo, Kumawunine Shiho Bemanya, New Yama Kwabi, Bemama Shiho, Bemubenya Renchi, Manganya Uza Shuza de Bemangalo, Kumawunine, New Yi Setu Desu, Tisagu Tisa, Shiho Bema, Renchi Bema, Uza Shuza Bema, Bemuladungu. Kumawunini, Tisagu Tisa, Sasate, Loji Watesu, Usa Bema, Tisu de Passe Mianegua de Wadang, Tisu de Passe Mianegua de Wadangu, Bituli, Somangabu, Vajrayana Bema, Vajrayana Bema Nya, Lodipu, Bema Imamingabu, Vajra Bema Nya, Mugu Aso, Manganya, Lodipu de Bemangabu, Mugu Aso Libi, the Chudesa Akusida Mangas, Ashitengai Waliama, Bema Imami Jomangabu, Iwanya, Wakwama de Iduchas, Yama Zobungabu, Hindujinebi, Mieni Walhama, Zobungalo, Bitelebabu, Edicho Hako Bishi Hakote, Dolama Zobungabu, Tute Zobunya, Palikwabi Buhama, Bukta Seshetu de Maruri, Sanskrit Bema Kwabi Buhama Seshetu de Rama Zobungabu, Mahayana Zobunya, Asha Go de Chudes, Mieni Bunyi, Miela Bulama Jobus, Theravada Zobunya, Asha Go Mude Chudes, Miela Bulama Jobu, Mami de Kugonas.